kuuendana 10.53 Pireli Luik, spordiklubi Viraaž. Viiendana 10.84 Kristelna Jurkaka, Audentese spordiklubi. Neljandana 11.11 Kristel Loorits, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Kolmandana 11.43 Mireli Luik, spordiklubi Viraaž. Viiendana 10.84 Kristelna Jurkaka, Audentese spordiklubi. Neljandana 11.11 Kristel Loorits, ja esimene 800 meetri jooksis Vegasi Reidudele. Võitja Karolin Lüübek, Audentese spordiklubi 2.37.36. Teine Virgit Kasera.
kes lõuna oli, jäi sellest võistlusest kirja 3.8. Jätkamas kolm mees, Martin Hanser, kergejõustikuli koode 2000, Martin Paaksku, kergejõustikuli lõuna oli ja Rome Kroon, natus koridest valemist. Ja viimiks näkel. Ja Martin Paaksku kolmada katse tulemas. Kas ületab või mitte? Nii.
as I stand on the floor of the boat of this car on the road. Got this woman in the backseat, see my wifey in the middle of delivery. Man, she saved me to this day, I don't know why. She picked me up when I was down on the road with the wind and it blow with the sun.